Дуҫтар, мин әле Башҡортостан Юлдаш телевидениеһының бәхетнамә тапшырыуының эске донъяһын күрһәтергә килдем. Әйҙәгеҙ мине менән. Бәхетнамә тапшырыуында бик күп кеше эшләй. Сөнки ул тура эфирҙа бара. Иң тәүҙә декорациялар ҡуйыла. Һуңынан ут ҡуйыусылар килә. Бының өсөн күп техника ҡулланыла. Шунан ғына иң ҡыҙығы башлана. Студияға алып барыусы килә. Һуңынан ҡунаҡтар. Тура эфирҙа эшләүе һеҙгә ҡыйынмы? Тура эфирҙа эшләү еңел тип алдап торғым килмәй, сөнки һәр тура эфир үҙенсә бер стресс. Шул телевизор ҡараусы беҙгә ыңғай энергетикаһын бирә, ыңғай уларҙың һүҙҙәрен ишетеү, уларҙан шылтыратыуҙар алыу беҙҙе ҡанатландыра. Бәхет тапшырыуының ыңғай һәм кире яҡтары. Бәхетнамә тапшырыуының ыңғай яҡтары бик күптер тип уйлайым. Иң беренсе уны телевизор ҡараусылар әйтергә тейештер тип уйлайым. Кире яҡтары юҡ. Әгәр ҙә эшеңде яратаһың икән, эшең һиңә оҡшай икән, эштең кире яҡтары юҡ. Эште яратыр кәрәк. Тауыш режиссеры микрофондарҙы ҡуя. Телеоператорҙар камералар артына баҫа. Шунан һуң ғына эфир башланып китә. Мин хәҙер шып-шым ғына һөйләшәм, сөнки тура эфир башланды. Тура эфир ваҡытында саҡырылған ҡунаҡтар үҙҙәренең тормоштары, ҡаҙаныштары хаҡында һөйләйҙәр, төрлө мастер-кластар үткәрәләр. Алып барыусы уларға ҡыҙыҡлы һорауҙар бирә. Телевизор ҡараусыларға тура эфирға шылтыратыу мөмкинселеге бар. Бәхетнамә тапшырыуын эшләп, һеҙ ошо һорауға яуап таптығыҙмы? Был һорауға моғайын кеше ғүмер буйы яуап эҙләй, әммә таба алмай. Бәләкәйҙән эҙләйһең, өлкәнәйгәс тә эҙләйһең, һәм эфирҙа беҙ был һорауға көн һайын яуап эҙләйбеҙ. Һәр бер кеше бәхетте үҙенсә аңлай. Ә бәләкәй балалар был һүҙҙе нисек аңлай икән? Һинеңсә бәхет нимә ул? Ғаилә, һаулыҡ. Минеңсә бәхет йәшел төҫлә, шатлыҡ, байлыҡ, дуҫлыҡ. Режиссерҙың эше бик әүҙем, сөнки ул бөтөн нәмәсен яуап тота. Ни өсөн һеҙ режиссер булып киттегеҙ? Ул минең бала саҡтан хыялым булды. Һәм режиссер был ныҡ ҡыҙыҡлы профессия. Дуҫтар, ошоноң менән минең сәйәхәт тамам. Бәхетнамәнең эске донъяһы менән таныштырып өлгөрҙөммө, юҡмы, быныһы һеҙҙең ҡарамаҡта. Алһыу Туҡтамышева, Вахит Хәлимов, Тау-Тау хәбәр өсөн.